Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Minyonların harekete geçmesine 30 saniye. Minyonlar harekete geçti. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Evet. Her şey daha da kötüleşecek.
Birazcık. Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Eziyetin çok çeşidi var. Buraya kadar. Ne alsam acaba? Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir hapishane. Takımından biri katledildi. İkide iki. Sefaletin Bir rakip katledildi.
durdurulamıyor. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Yatağının altındaki canavarım. Zavallı kayıp ruhlar. Bir rakip katledildi. Kuduz köpek tasmayı hak eder. Takımından biri katledildi. Bir ruhun değeri nedir ki? Bir rakip katledildi. 2'de 2. Takımından biri katledildi. Şimdi birazcık. Sonsuza dek birlikte olacağız. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. 2'de 2. Sıkıntı yok. Takımından biri katledildi. Kişiliği var. Niye bağladı? Yatağının altındaki canavarım. Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
Buraya kadar. Sonsuza dek birlikte olacağız. Bedenin bir parçası. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. 2'de 2. Takımından biri katledildi. Yok. O kadar basit. Son nefesini verdi. Takımından biri katledildi. Zavallı kayıp ruhlar. Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu. Rakip ikiledi. Kulen yerle bir oldu. Rakip seriye bağladı. Çok çeşidi var. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Kaçış yok. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Birlikte olacağız. Bir rakip katledildi. Rakip aman verdi. Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi. Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Birazcık. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Yatağımın altındaki canavarım. Takımından biri katledildi. Zavallı kayıp ruhlar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor. Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu. Katliam. Sefaletin tatlı öğrenizi. Kulen yerle bir oldu. Şimdi birazcık Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Seriye bağlı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. kimin aklını alsam acaba? Buraya kadar. Kulen yerle bir oldu. Yatağının altındaki canavarım. Zavallı kayıp ruhlar. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip ikiledi. Katliam. Bir rakip katledildi.
İnhibitörün havaya uçtu. Kulen yerle bir. Kulen yerle bir.